Jingkah pha. Jingkah pha. Pathen lungsetna jal in Pastor Siboi. Ka di kum ma ka chi lon. Ala sa ho chu hu mi te. Athanup pi le. Thusei tamjo la toh achi pha le, mi athanopna chu be na. I sopipa u Nehal jong khu, thu hoitah in sei tu ding le, la sa o ta tora bol ding le, mi lungthim nasatah a toh pha. Chule la hoitah kisah na mun a hi, Pathen kipah ahi. Ahi chu, La kiti hi i kipah lou, kisa thei lou. Thu vang le lunghan toh ham kisei thei na. Numei ho te chang lunghan lung le sa man jat jat pon. Kiche ti la pa na. Tu chan gei a, i chate u din lam ta, just within 15 minutes sunga story ko review bol thei. Ahinla, la kiti vang hi kipahna neilou a kisa thei. Inkote Malusi ho, la hoitah a asah khom thei jiu kum tu jong akitoh uvin, ima jouse a iphalou uvin, mi toh compare kibol hilou vin na. Thenmo kiti ma church khat a thusei kati. La atui jeh chun thu kasei jong ken, kathusei chu nom kasa. Ahi thusei ti bi, brain a ibon, lhagao thilpeh khat ahi. Amaho chun, amen, ani nge, amoi, ta chu, a support jeh uve na. Isei kha lou, amen. Isei khel lou, amen. Ahivanga, vangset umtah eimite. Thu lah dan ithem poi. Thu ingai teng le, isei khel ham ahilou le, isei vang ham khat vang, ana mel chi ji. Ahi chu chu alung khopon pi ji. Ahilou tuni jingkah. Kei pulpit a la vang kasa tapoi. In a vang la kasa. Kaji kachate. Jingkah teng le worship la ho kalha jin. Lhagao in foreign gam a worship tah tui ho ahung kajao jin na. La hi kangai jin. Ahivang la kangai ngom le vang a hi la sa nga pulpit le hel kai. Ahi chu numei toh kiha mo hi amin sim u ma. Ya kasei, evangelist kon phalou koma kasei. Themna thu, themna thu isei sei uvin. Themna ihah ding kipui le le le, themna kihai ding. Na. Ihet thei ding chu tun gamla tah a kikhen lai jeng e ti. Egu na la kona kan si pi ka te. Ana, la sa ku yu si tu na mo khi ka ti ai di ku na. Reverend Kai ka me na ku yu si ti ta na ku na boi ku. Ahile, iji toh kinai tah si vang ahoi. Midang ji toh, mi chanu nunga khat toh, gali phe nung jong ko, koima na asei khat te sei lou ahi na. Leiset chunga kahinkhoa kahin pen hi testimony ahi. I history hi leiset chunga khoh pen ahi. Tu chunga gal nei uva hi, Kuki ten history hoitah maintain ibol lou hi, eiho dinga setback ti chu mi pha lou na. Naga te, athusim u dih hijongle, lekhabu a aban ban in mi masa ho chun history ana koi tin ahi. Modi in asei, any solution will be based on history. Ipi ipi jongle thungahna khat, seilhahna khat hi history kive a, history dungjuiya thu kitan la de ti hi Modi in hangsan tah asei. Pathen in lungset uve ho. Kol le vai ten ol ol in eihon ilaidoh lou, i history u ilaidoh pi. Ibola laidoh thei ham atile, min ana vui mong nai. Sapten, truth. No one can win truth ti. Thutah kiti koiman ajo. Hijeh chun thutah hi gal jo. Pakai Jesu na nasei ding e. Pharisai mi nilkal ho, chutile dan thusim mi nilkal ho koma nasei. Thutah nahet ding, thutah nachat lhetsah ding. Tunia hi, mi ijat ham kati panel discussion a ho, eimite thu kisei teng le, eiho, ei ngailou ti tau, ti Pathen in eimanchah pi ho. Karantha pa ho bang khun, eiho hi, kamo hi la lha ji. Hichu chipi jong, ti thusim u hi, eiho tu kha ngai hoi lou vanga, ipu ipa tel ana kitao. Mi nu in apun lou pu. Hangsan tah in British, mi lungngai lou gam, British gam chu. Pot apun nom lou hi vang ho chun tin la ti thua. Song khai bo ho po do. Jou tin le, lei si ma hui la ma so do ba, ale, a so do ki ma. Ichan a chu British chin ta kigel ho chu. Sa ho thanga o banga o sa thi. Ya o la ta history hui. Hung ke to. Chule. Kapa na sei, kei pa hi. Tangkhul kho khat ka kinam in. Kapa te ucha thum sese Tangkhul kho khat ka kijep tu ve. A ucha ka ajam jam in la ngai kitham di ve ti kina. Kya bo. Kapa khucha pa na khu. Guang ha jua ni sat lou te kapa khu. Adam theina sukha ji. Ei chu Tangkhul ha na ha jep behseh. Kei pa. Chena thi cha jep ma, ajam lou hel pha na chu Tangkhul hon. I choi mi ai koi ta da. Ai chu mun chon lou. Kapan kani ba ei khan mo. Na. Pasal pi ti, mi sese ya ke um da. Min bol e ti mana kibol a, pasal. Mi chuna ngai lou te. Ka gel gel la ti. Mi sese ya on le ho hi. Principle nei lou e. Doctor T Lungkim hi kapachatna khat. Pasal na pa khat anei chu, ei chu ama na sei bou chu, ama na gel bou chu chi ti. Ya sei jong. Doctor ho ma ni ti na sei. Christian leader khat chu saipi toh ba. Sai chu ichan a ha jong le boipi poi chi na ding a chi. Christian te jong tunia i sei nom pi na. Ipi ham te ho i hatna diu. I hat lou vai le gal kijou. I hat lou vai le koima nei ja lou ve. Tang Kuki, Kuki, tin Kuki te ka ha tin le, nu si Kuki nom ve. Tua hi dinmun a khat le khat kidem a, kitai po, kisei se to va. Lamkai jong hile, lamkai ho, kasi thang hi ni ja na ma. Olympic i vet uva, ahilou, World Cup i vet na, Messi, eimi te Messi kisan, i tai mo pha na vai te, i vet na ka ni ta. Pa mo ya mi star hi chu football a. A Messi kisan i tai mo. Hichu jong ti biang te khat te se goal a khum lou ya, penalty a khum lou ya. Kikai dong, kijep ni le ka lung ahi ti khit lai. Nang na pe ai. Tu le sei ta. Tu dinmun a hin, thingnoi mi lamkai hon tai mo hi, politician hon tai mo hi. Ahi nang ga ding le chun pi na bol dam. Leiset chunga hi, player amen. Jou teng le, ave kiu mene, akichim a min, ave loi kiu mai na. Akichim a isei set cha, pachat chang lou, taimo na chang jin, ahinla, gal jo nam teng le, ataimo ho, ave ho in prize khat cha sa. Akichim mo mo sa. Christian hinkho chu ti. Na, those who play the game. Pakai in hiche na bol na he ta bol ho chu. Na, hiche ho chu prize san ding e. Pakai in bol ni khat ape mi ho, thilbol boipi jing mi chu asan ding um. Okay. Tuin ka topic ding. Vannoi leiset a, achungnung pen a Pathen in akoi hi, ahung jong, achungnung pen a ikoi tokah uva Pathen chu kitoh. Ipi hitam Pathen achungnung pen a koi. First Corinth bung 13 chang 13 i vet. Corinth bung 12 a hin Lhagao thilpeh chu chom chom asei, bolmo kidang bol theina, ahilouleh vision iti ho, ahilouleh prophecy, thuphon iti ho, na. Abon cheh a kagen kit. Chuteng le solchah ho thil, solchah kiti ho, themgao kiti ho, tulai evangelist kiti ho, chuteng le abana pastor na, mihil ho. Hijouse chu aban ban ahin sei. Corinth bung 13 a pha ahi Paul in. Lhagao thilpeh ho sei masang a last a, hijouse chunga akoi khat aum e, hiche chu ipi ham, ngailut ding. Hallelujah. Aman asei na hi. Thilbol thei jat nei katin sei theina jat hin. Musan tah in asei jongle, ngailutna kanei loule, khutbeh kibeng le, sumang kibol ding kabah ahi. Aman, isei chai kichai. Ihil chai te, kichai. Te, jona lou in, thuhil pa, jona kipa. Ila. Tolkha lou ding seipa, tolkha. Gitlou ding seipa, gitlou. Hijeh chun Paul in, Rom mite koma asei chu, mu a, mi hil a nangma, nakihil lou ham. Ama chu mi pho a nang nakipho lou ham. Pathen thu kahin sei a pat a, Paul in thil khat asei hi, kalunggil asukha e. Nathuhil a nangma um in nati. Aban chu, naseipa, nasepipa chu. Hiche pa chu nangin bol masa. Ama khat asei kha, bol e ti hi mipi namu teng le natahsan de ti. Hijeh chun thuhil thusei ho jong hi, ama mi tahsan thei tah hin khom a lou teng le, athuhil chu phalheh lou le min apom thei lou. Hijeh chun number one a pom tah hi, Pathen in koi hi, ngailut ding soh ding tio. Rom bung 8 chang 28 khu hoitah in ve le chun. Ama lunglam a kikou, Pathen ngailu ho dingin, Pathen ijakai, ti chu khat le ni ti chu, ijakai a ti gal hihen lang, lou ho thempu ding hihen lang, ibol itho office kai ding hihen lang, leadership ilah ding hihen lang, ahilou le home member ihi nai jongle, ijouse chu naphatna dingin, iphatna ding ijakai, atohkhom e, all things. Sap pau chun, all things works together. Abonchan kithoin, Pathen mi, Pathen ngailu ho phatna ding chun, Pathen in akisal a na toh e. Hallelujah. Itang bana na. Pakai insung kidang tah mithi athona hi koite insung ham tile, Mamui insung hilou in, Martha le Mary. Lazarus lungmong ho thu information apeh u chu. Martha le Mary na, nangailut Lazarus adammo tai ti chu Pathen in. Ipi a thoma chu nangailut ti chu. Na, ipi a, ichi Martha le Mary te insung atum be hi bang a New Testament a hi Pakai Jesu in amin pha a ham tile Jerusalem a ama chu ahung kile seh le Martha le Mary Jesu amat tan jeh a a insung a hi. Tulai a kisei le Chadon ho ipi ipi aphatbol. Leiset a ipi kisei vang iphatbol ho, iphatbol ho chunga ihin dan hi chu le. Tuna, Kuki te kitet na diu a kati hi. Ikitet na diu khat ka. Ijat a sei thei ho hi. Pathen in talent eipeh ji. Ibol thei lou, Pathen a kon gift ahi. Ei a hilou ahi. Evangelist dang ibol lou. Missionary la sol lou. Missionary jouse jong hi. Nanga kon hilou Pathen a kon. Hallelujah. Philippi bung 1 na ipi asei em. Tuna a jong toh ikihou, ikitho jong hi. Koi in aphatdoh ham? Bible thu le chu Pathen in aphatdoh. Hallelujah. Philippi bung 2 chang 13 a ipi asei kit em ham? Nalung, Pathen lunglam bolna dinga, nalungsung uva gotna le kigotna napeh a chu, nang nahipoi, Pathen ahi ti kit chu. Hijeh chun Paul in abol jouse hi, Pathen amoh chu, hallelujah. Philippi bung 4 chang 13 a khu, I can do all things through Christ who strengthen me. Ahile Paul hin, kidang dan hi eihatsah pa jal in, bolmo kanei poi ti chu. Bolmo ti chu, mehjing so tabang a, kibol pa kasei lou ve chu. Lungset lal kanei poi, ngailut lal kanei poi, keiho, achapang tong kakihou thei, avai tong kakihou thei, chuteng le, vaicha lah kamu thei le, vaicha tabang kaum thei, ahao lah kache thei, ahao tabang in kaum thei, chuteng le, aching lah kaum thei le, koiman aching man in kei inel jou poi ti chu, hallelujah. Lamo. Mi jouse, silpha hetna gal dinga, kakai theina dingin Pathen koma, jingkah le nilhah sumin, taona, thina themna, kathum in katao. Isua jouse lah hi, aman sum up abol a, summarize abol a. Tu tahsan ngailut, tahsan kinep ngailut hi last a koi. Hiche thum lah hi ngailutna achungnung pen ahi ti chu. Eiho pao a achungnung pen ahi, ati. Sap pao, the greatest is love. Na, faith, hope, love. Love is the greatest. Alen pen a Pathen a koi ngailutna. Yes, first one, bung 4 na thu ben nai le, Pathen chu ngailut e. Aban ban chu sim le chu, nasopi khat nangailut thei lou a le, namu lou Pathen kangailut e ti chu, najo e. Amen. Ya, tuna ka le chu, houbung ho, boina ho. I gam sung boina ho le. Aha, o ha, ha. Aching ho ching va. Asang ho sang va. Anem ho nem va. I kikah va gel tam tam. Hiche jouse suhmat nei. Sate, love is the cement. Love is the cement of the building. Houbung kisahdohna dinga cement a pang ding chu ngailut e. Pathen thangvah. Nupa tah, nupa kingai tah nang la Pathen na vet nom ding. Na i na chate houin na kai a kingai tah houin na jong ding Pathen na vet nom. Tuni Pathen vet ding bol ta le, mi vet ding bol ta lou ding. I tuni ngai leu chu i chunga Pathen na lunglhai ngai. Pathen chu koi chunga lunglhai em? Pathen insung mite kingai tah a um hi Pathen lunglhaina pen insung mite. Hallelujah. Chule, mi jouse ngailut jong chu chu ngai te. Mi ngailut thei a jong hin ngai chu na. Tuni highway hi na ka ten to pha chu. Ji la jong i tin jou lou, jong te le ji highway jong i tin jou lou chu. Ahivanga, eiho dinga bokhet um da hen te le, Naga ho lungset thei a um ngai chu. Amen. Chuti le, Meitei toh, phat jouse tai lou na i kidou vai le, amaho sa ho eiho ei koi. Ahi chu hi ho mi vaicha tam jo. Ala ho dong jouse hin, mi vaicha ho ei dalha a chiu ta. Ama ama hin thei le dinga flag kichoh jo. Na. Jani a haosa khat toh kakihou le haosa pu chun, iti na sei nei, i gam u kadalha nom tai. Sum don atam pa e, ti chu. Na, adong hon adon don jeng, adong lou ho chu. Jao kata. Ahivanga ta, pam langa kache tu a, ahou ho khun he, nangma, separate administration mu kit ding le, eiho gam jouse an jo kit ding. Gaza na jao lou ho gam an jo kit ding. Isi kipeina a problem ipi ham tile, ngailut hi chu hoi hi. Pakai Jesu tao kon Olivet mol a cha to, Pakai na hung ding phat chu itobang ham ti. Pathen thusei a bel bel a sei te, gal lungthang na ja ding, na. Vana thil kidang na mu ding. Themgao le tamtah hung soh ding. Kei chu Pakai kahe tia ama tah chu hung kipakaisah ding. Hiche jouse hi ahung soh ding le Pakai hung na ding chu ngai tai. Avetsah. Olive thing avetsah kit e. Olive hi, ipi ta, theiba. Theiba pa hi ahung don kit le, mipi ngai tai ti na he ve. Hiche theiba chu koi sei na Israel asei na. Tua le Israel pa che jousen tuna hi. Ama ama office adalhah uva. Ama ama natoh adalhah uva. Chuteng le foreigner, America a, Russia, ahilou le Asia, Israel vahcheh, natohna, thudoh la, chom chom a che hon tunia hi, Pathen thangvah in um hen, Hamas te suhmang na dinga hin, men office, a position, a hausatna jouse chu, abonchan pouva, Israel te galbolna kibang jai. Eiho toh kikhel dan. Israel hi tuni chan gam in alou bei e, alou ba ve. One Israel kiti chu akituhsa e. Eimi ten he na mi kitohna pen u kan sei dan. Kitoh mo i kitohna pen. Na. Ibola i kimat thei lam ti chu ka vet e le. I la vai ngailutna cheng lou chu. Ngailutna cheng lou va le. Jesu a cheng ti chu na sei mo hai mo. Hitia, Paul, ngailutna kasam lou a eisol le, ti chu compulsory ti chu, ngailutna nei tin, i ngailut khat kiboipi jeng chu Pathen thangvah in. Samaria pa thusim ijat, mi phapa. Kei jong jan khat kasei ta. Lomtah keima, IMI posting kache a le, Guwahati ham, anaipi na, kache thei. Leadership jong kalah nom a le, regional secretary ipi sa le, khatcha kalah. Ipi ham tile, inam hi kadalhah nom lou. Ahi chu mi le ingaichat na kahe. Pathen in eipeh gift hi sol a la dia kipe lou pi chu. Ka thusei theina, ka mihin theina, hiche ka hoithona dia Pathen in eipeh lou chu. Nang a dinga ahung peh chu. Nahet ding hi. Tulai mi tamtah in America a minthang pen Benny Hinn ahi. Ipi ham kipana nei uve. Numei le sum hi chu. Todd Bentley, athisa a, ana kaithou chu Jesu mina na. Mithi ho kaithou chu. Hiche pa chu phat a counselor nu toh chonse chu. Niseh a chonse lou chu. Hiche a kona expose hung kha tuna, Todd Bentley kiti chu, amin jong thi, ama jong thi ta. Leiset a khoh pen tunia, ngailut Jesu. Ahile Bible chu ka ngai le, end time a hi, chonsetna pung ding, ngailutna dai le ding. Pathen kathangvah chu bin, jeh a ti chan jeh a, mei ni tin in dol dol vai. Masanga sang sang a i kingailut chu. Ahivanga hiche kingailutna jong hi ka vet nai le. The blood of Kuki, Kuki thisan a i kingailutna hilou, hinalai chu chu Pathen in ti sa. Phung a kingailutna, nam a kingailutna, apha poi poi, ahivanga Pathen in tuna ngailutna ti khu chu koi poi. Touthang hina a kingailutna i nei chu la na. La, amu ti le, sulu si si so yang khat kun. Ba kikhom le to. Chou ti le, si su si su. Abang ha ki si si so. Ya so. Atam lo ma so open kan. Wa la ko ko lo. Ai si ki su ngai, mi ta ngai. Hiche hi Pathen in asei ngailutna hilou ahi. Hallelujah. Hia tunia hi tahsan kinep ngailut. Tahsan hi damsunga ding ahilou ahi. Hallelujah. Nathi a pat a khu tahsan kang talou ahi. Kinep jong Pakai hun tokah a ding ahi. Chuteng le damsunga ding le kinep lou. Hallelujah. Kinepna. Amavang thi nunga aum ven ding chu permanent chu ngailutna ahi. Hallelujah. Pathen thangvah in amen. Ahi, tunia Pathen in angailut hi ipi ham ti ho doh ngai. Pathen in angailut hi koi ham? Ipi ham? Pakai Jesu mol chunga chun Satan alhem in, vannoi leiset jouse pum changa vetsah ahi. Eiho jouse nape ne, dilsu nanei uvin ati chu, i Pakai pau kisan Satan in ahe pai ji. I master pau, ma la student ho chu, iti le da lam kati chu. Ela. Job jong chu lhagao mit ama khanga, lhagao mit dan chu kithang ahi. Job vang hi Pakai ama tah jong nolna bei ati nei, nolna bei. Nolna bei. Ama chu seisetna ding umlou ti nei chu. Taimona ding, simmona ding bei kei, hiche chu nolna bei kiti. Job ti chu chan ni title. Pakai ama tah le sei nolna bei. Ka khatcha Job toh nang kimuto lou ham? Nahin mu lou ham ti chu Satan in ahe chu. Nahin khu banga phatthei naboh a, aphatthei boh le jouse khu, a in kimvel a nasep tho mai ta khu, sarang nabol sa, iti bana hou da da ham nati chu. Ana Job vang chun leiset tahsa lama hausatna dinga Pathen ana hou lou khu Satan in amu lou chu. Pathen ahi a worship abol pa ho, Job in ana mu lou chu. Aman amu hi ipi ham tile, hijat blessing apeh jeh a hi Pathen ahou da ahi. Eiho eimite jong hi, ivaichat la le Pathen ihou isuh jep masa. Kar a in tou a pat a hou kimu ta. Hiche a hi mihao atamjo thi pha thi jong kahet lou. I minister masa jong, election akai lou a ju toh kipan, numei toh kipan chu. Iti vang phat ding ham. Peter khu bata, Pakai Jesu ahet masang nga mana, nga mat tha na nga, ko, ada ha Jesu nung ajui chu. Luke bung 5 11 vel a chu, he left everything and follow him, ti chu. Aman ijakai adalha, ijakai neipa, ajui e, Pathen thang. Lamkhat a sei dinga, vannoi leiset adam sunga, a income ho, ama deina, ama ngailutna pa hi, pura Jesu na kel chu, nga ngailu pa, sum ngailu pa chu, Jesu ngailu pa hi chu, Pathen thangvah. Ijeh tuni jingkah a, inei diuva kati. Lover of God, Pathen ngailu te hi te. Ina mo hin Pathen i ngailu uva le, i kingailupi dinga ipi kit nam kati chu. Tah chu, oi pu cha don o, oi pu en hung o, oi pu lungset tah in ka ina hung in, ipi cha jong le en ko khat cha so khom te ti ho, i ngailu hoi chu. I ngailu khat a le kit lou hoi chu, hallelujah. Tuna ma ka sei, first point a ka sei chu, ngailu kiti ipi ham. Hoi ta bana, John 3:16 in ipi ham tile, Pathen in eingailut nau photchetna khat apeh chu. Achapa, chang cha. Chang cha mo pe lou, tonsot a ihinpi ding uva, ipi, tonsot hinna hi Jesu inei lou, kinei lou ahi. Ahi choma, tonsot a hing choma hin, vannoi a tonsot a hing khat cha kinei. Tonsot hin kem lou. Chule leiset chunga inei jouse agim thei. Chunga upa na khat te la hao ta lou chu. Na, masanga lou cha pa ya. Kum 10 lou teng le ol ja thei ta lou chu. Kum 10 masanga hat a hat pa ya chu. Kum 10 lou cha kimu to la. A kha thok chu. Eiho, eiho a um hi, Pathen thilpeh a eipeh jongle, Jesu hinna nanei a le, hiche pa chu ahin tonsot na, ama vang adang sese khat cha tonsot lou, Pathen thangvah. Hijeh chun, Second Corinth bung 4, chang 17, 18 chu sim a le, Paul in muthei thil kakap pouve, ajeh chu muthei ho hi chomcha ahi. Hallelujah. Lou. Kato a leng hong ka hon le, ka hon ngai ta ijat ham khat hi, a in a ka tao hon pi ijat ham khat hi, leiset a nom talou. Hung thong tao hon na. Le ta mo. Ni ijat ham khat hi tuna bel ka mu ta. Ka ma le le lo ke ni mu ta. Ai ba, iti le ka thi a, iti le ka kichai a, ti ka he lou la hi. Vannoi leiset a kam sunga hi, ipi bol dinga Pathen in eikoi ham tile, Jesu chu Pathen mi ngailutna vetsah dinga hung ahi bou a, eiho jong tunia, Pathen in Kuki te tabang a ngailut hitam. Pathen, chapa cha khat ipi tauve, Pathen in eingailutna mi ho vetsah dinga, Pathen in damna hinna eipe. To demonstrate the love of God. Pathen mi ngailutna. Hijeh chun ken mao ke na thu kasei. Tu chunga ga lai ta chu mao hon eikou ma thu kasei. Pathen ka thangvah chu. Pathen in mi ngailut dan dan ho langa loi pha go pha simna dinga. Pathen in nangho la speaker a eikou thei. Chi ka gel ji chu ken. Oh, nam mite mo le jongle, na lo ti ja la jong ka nam mi ja lam khat jong chu lungset thei ti ka tahsan. Hijeh chun mo speaker a ko la ka lem ji ni chu. Ka sei chu su ti. Naga Kuki i kingailut thei lou ahile, i Pathen pau chun, ipi ham nang koma ahin bol. Highway hi Pathen in ape. Highway hi power, authority na nei. Ahile kasei nom pen tah chu, leiset a thil ichan jouse Pathen peh ahi, ipeh ho hi ikilensahpi na dinga ipeh aumpoi. Pathen na ngailutna vetsahna dinga ipeh u. Hallelujah. Ahao chu amaho dinga peh chu. Achingpa amaho dinga peh chu la. Mitcho ho, kai dinga mit nei, mit hah nei ho chu Pathen apeh chu la. Kalung u kichen masanga. Iphat lama chu ma, kei pastor ji dingin qualify kahi poi. Ajeh chu insung broken family kahi. Hiche chun kei pastor ji ding ka qualify. Bible lama tamjon kasim man poi. Akah kah a taona mun a, Naga hon healing center khat anei uvin, hiche chun ka tao jin Pathen lung kahol nai vangin Bible simna lam, Bible knowledge kan. Hichu naji kahi ding le min pastor solar ji chu Pathen hetah ding, lhagao lama hatah ding gel in, chuti le kei a na min sit ding kanom poi, lungset tah in. Kei approach in bol hi hai jing. Kei chu, na kiphat lam tah tah chu qualify nei. Ipi asei vanga ka ngailut phat na chu, boi lou chu. Na, kanu sese toh cheng kahi, kei kaji deilou hi adang ji ahipoi. Kanu toh eivet tha ding ho toh kichen ding kati, atamjo hi chi ahi, ama avet thei lou, kei kavet thei lou. Kei nanu puma kavet thei. Hallelujah. Nang ka ngailutna le nanu ikijah dan a. Nang chu nanu jal a hung peng nahi. Api nanu chu ti ka dalha dan. Cha ka lung hung kiham pang phat dam phat. Hallelujah. Pathen thangvah na na. Ai, he song ka jo ka chu lou. Solar ngailut lou chu Christa ngailut nahi. Amen. Pathen ngailut hi hoitah, hiche le kong Pathen dalha ding kati. Eimite tamtah tah i backslide nau hi, Pathen in ngailutna imu chet lou. Thu la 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 va, thu kithang pen, Paul in, thu la, thu le pen ti hi, na khel in Jesu athi. Ama, na themchan a gin ni thu la thou ta. Hiche sanga kipapi ding le, nasa thupi am poi ti. Hiche boipi louva, hiche thu sei louva, thu dang hilou mai le, lam sap sap na ti. Tua na ama sei ding hi, Pathen na ngailu ti ho ni ho ko mai sei. Nupi ho de de, insung lai chama kong kihoupi le. Chapa beng sunga, bang se pi la kisei thei chu. Ka jinei a pat in bang khat hin ka nei pon ka le. Ka nungah lai kham kham soma ka hong tap in. Hong in jong pat ka ka. Ka hi ka iti ka hi ka he. Bang pat in ka tu. Hallelujah. Jesu hinna na nei ahile, leiset a na chunga lhung jouse hi Pa Pathen in vangsetna sim lou ahi. Pathen thangvah in. Hallelujah. Ahi chu, Jesu hin na ngailut dan Pathen in nang a dinga poimo jouse hi Jesu a koi ahi. James bung 1, James chapter 1, 17 a khu, all good. Apha jouse chu, chunga hung kon ahi ti jeng e. Hallelujah. Noi langa hoi le suboi hoi. Ju le sa pum le suboi. Khang le thei suboi. Kang le suboi. Bini narco terrorist na mai kap na kilo. Kei le. Narco terrorist. Hi hi la. Ati dia kita lam ka tui la lama ho. Thil le mi hon ga la bo la. Ka ni le ga la bo la. Au hon ka ka te thil la. Police ho si ngam lou la. A jo se la. Di la. Pathen in chonset kiti chu iti hong le, ei ta ho, chela koi lou chu. Mu thima na seu chun chunga kiphong de. A kiphong lou kikhat sa lou chu. Amen. Tuni neo hi, mei lou, sa la lou pi chu, chonset gai neo chu le. Sum ya hon kikai to. Sum ya mi ji mi cha kigem ta. Nupa ho boi ta chu la. Ai chu sum chu lai boi. Timothy koma Paul in pi sia, ngailut lou hel dinga Pathen in adei hi, vannoi leiset ngailut lou ding, anina, vannoi leiset anopsahna, Ngailut le athumna sum. Ahi chu sum inei teng le mi tam. Sum in ipi asem ham tile, kiletsah asem le. Yo, ko tha ni. Sum neilou se ma ka hoi kai. Sum anei la o hung le. Ti la sa o. Sum anei le. Ho, si lo. La la hao ti la la lo. Ho, ti la la lo. Pa la la la. Mi sa thu sei. Chi te la ho ti no mi sa ti te ta sum anei tai ta so. Sum do ho so. Bible la. Kiletsah le ngailut hi cheng khom thei lou. Kiletsah hi Satan a, ngailut hi Pathen a chu. Pathen a le Satan a chu khom thei lou. Thusei minthang pen hi ka rang chu la na. By the grace of God, ati. Ka pau si, by the grace. Lungset na ati. Hoi tho lou chu. Ei no ni. Jali na hung kiphan thusei mo kate, kate, kate. Tho a tho la na. Jani nunga counseling themcha khat bol thei o, ni si o, kate America ho khal ba la kisi. Kiletsah le ngailut hi Pathen ahi chu. Proverb bung 8 chang 13, Solomon a phon ahi chu la. La. Keiman kiletsah le hoithona hi katheh e ti chu. Pathen in atheh chu kiletsah le hoithona ahi chu. Pharisai ho Pathen a sunga afail na ahi. Ahoithona, ipi ahoithona. Athilpha bol chu hoithona ahi chu. Tame hon si hon si bol na. Thilpha bol nu jong kipah lou, abol lou kipah. Duro chi ju ma so nga nga mo. Abol lou, lungdam lou. Ha ta bol lou, lungdam lou. Ma kha na me ni bol so. Me ni ma sa bol, Pakai Jesu ken bol a. Ken Jesu ka ngaichat, Jesu kei ngaichat lou. Ken Jesu pe ding kanei poi, Jesu nang kei pe ding tamtah anei ti kahet chu la, hallelujah. Jesu alhingsel e ti het chu, amen. Kolosse a kasei kula, Kolosse bung 1 chang 17 a, in him all things hold together. Ama a thil jouse hi kikhai khom ahi. Satul khat a, sa jong, malcha jong, gotei go jong, ba nai chim khom a, ina khai khom ba ba khu, Pakai a thil jouse, all things hold together. Ama a thil jouse kikhai ahi. Akhuti a leiset chung mi vangpha pen hi Jesu Christa toh kingailut tah relation nei ho mi vangpha pen hi tin kan gel lou. Hallelujah. Vaisa he jong le chun Jesu toh na kingai a le, abuipui kati. Amen. Hello ha. Hia chu tuin ka. Chapter 12 a khu gift thu asei chu lhagao thilpeh chi ko asei kasei lou. Ahi chu sei dia tong mai. Gift la amasapen a kikoi hi Pathen Chapa Jesu. Amen. Thusei theina jong asangpen hilou. Lasa theina jong asangpen hilou. Inunga gospel lasa ho ni, gospel lasa toh kilou lou. Inunga ta gari a la po lou le chi, chi. Ka ho chu khat pi, lasa ho. Pathen la lasa lou, Pathen sa, ni ta po le le ding, na le le ding, na ho ho. Special treatment mo ding na ma le, sa ta hi ka ti. Ahi chu Pathen natoh humble service ahi. Kiletsah tah toh ding Pathen natoh ahipoi. Kineosah tah toh ding Pathen ahi. Ahi chu a model chu Jesu ahi. Ahi chu Pakai pa khel a kipa ahi. Jen dinga vah le le ahipoi. A jen dinga chi hung ahi. Hallelujah. Ha. Ora le ko ha ha ka ni jen ka ha si. Me tin mo ka la se lo, ahi chu me hol kai. Sai ki welcome lo, no di chi kai. Ko ka evangelist ko, ko kin chi ho ka ni. Father ko ka sei su kai ka. I cha me bi ka ni. Abun kai. Chika ba. Au ka na wa jong kiching le wa jan na jong achi to te la na anu u ye. Ne ya. Wa su na ka ho na le ka jan na ho lo si ka kya sok da ki ho. Ipi na bo ma bo. Jesu sei ho ke sok da. A ko ta Jesu thale ka ke ho ka ho ke ho na ke ho ka sok te. No wa ke sok chi pi ho. Sok ta ta ki sok le ho. Upa ke te si ke ho ha ni no wa ke sok chi sok ho ke ho ke le hi ni to. Su me mi na kinei su na. Awa kin ka se na la na wa di poi ka di. Jesu in ipi asei ham tile, koimacha kijensa hih uvin. Ahi, Pathen henga nalen pen ding chu nahasap a pang ding ti chu, hallelujah. Lhitna dei ahile, neo kilah ahi ti. Pachatna dei ahile, seiset kilah ahi. Chule mi seiset na puna lou ti chu. Min sate, critics are unpaid guardian ti chu. Na, mi seiset mi dei mo hi, oja phatah ahi ti chu, losang lou hela mon tha om ta, ei seiset, ei a dinga, machal ahi ti chu. Hallelujah. Amen. Kei jong mi phalsel, kalam kalam a, i dem lou, um thei ahi che. Tu kal a title khat kachan chu la, Achal kiti ka. Pathen thangvah in um kei la. Kukite dinga gari nei masa ho, Achal khu Kukite gari chu. Amen. Seikhel lou hel chu. Achal. Timekeeper chu, hallelujah. Ama ahung khon teng le, mi jouse kithou a thum la na chu. Koimacha niseh neilou chu, acha chu gari jeng chu. Tule, apot tho sese kithou le. Na. Ahile, athase ho, achal ani na pa ha ma. Na, abana pa le, tu chan dia na solo ham jong sen ti nei ta ka bana ko ho. Na. Achai banga, khalou sese ko ma ko le so. Ila, achai banga, Kuki ho to ke lu kha la, la sa ho ko. Ki, ki, ki. Ako no ki su be se ta le, na. Na, cha ho ma, hong tho ki. Leiset chunga hi min nadem na kholou pi chu. Min naseiset na kholou pi chu. Ama vang Pathen in napachat kha lou ding chu vangset um ahi. Hijeh chun asempa, mihem in apachat lou chu Pathen pachat louvin gel ta. Hallelujah. Amen. Ahi, mi pachat ding dei ve chu. So, ahoi ham ham, collection ham bol jong le sum tu tam thim a, so ta slow motion a. So, sum a hom thim a, kisim cha khel ti, ma kha ho ta khel cha ga ati le ha so, ati ki ja ti ta, ta khel cha khel. Ela, sum le ni tu thim a la, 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 la. Tia, tia. Christmas a, pocha khat vei tu tu a le, kisei sei a chu ni kuma Christmas a mo na. Amo tu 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 ni na sei no na de, a bo ni. Ya, mi ni pasa ho ma lu su me. Pasa lo la ho lo di su. Amen. Ama vang, vang lo ya mo no mi Kukite vang, Pathen toh kingailu ve, ti vang. Sei sa de ka di su. Amen. La. Ya chu sila a Pathen asangpen a koi, alenpen a koi, ngailu nei sopite. Amen. Nangin nei ngailu hi neocha kapui lou ahi. Meithai khat in chilhung malcha neocha khat ipi hi neo lou ahi. Meithai nu sumsen to jong chu Pakai dia neo lou ahile hi. Ahi chu sumsen chu aneo vang a anei sunsun Pathen ngailutna vetsahpi jeh a chu Jesu tunia sum kidong le ama lenpen e ti ta chu la. Amaho chun out of reach, haosatna a themkhat chu anpe u ahi, amanu vangin abon a pe ti chu, hallelujah. Pathen atam a hom a vet lou, out of love, ngailutna kibol hi Pathen ahi. Ahile, tuna mi sunga thilpha ibol ding, mi lungthim hatvilna dinga bol ding lou. Mi nei pachatna dinga, mi nei ngaina ding lou. Pakai in na ngailutna reflection chu, Pakai in ngailu in ti ho chu. Mi jong ngailut. Vaicha jong le, genthei le, a door open. David lengpa hi, agamsung min phatthei boh chu. Leng la a, Pathen in tha anu la a, Pathen lunghai pen chu, David in chu. Ahi chu leng ahi doh nia hi. Agamsunga mi vaicha genthei, neo sisa ba thoh nei chu Pathen thangvah. Hijeh chun David leng ahina hi mi tamtah in aphatchompi chu. Tuna kin kasei chu leader, lamkai, nam lamkai, haosa ho, pastor ho, evangelist ho, missionary ho, Pathen mi jouse question kabol chu, nahin, mi naphatchompi na. Tuna lhagao thilpeh cha katam le ho, kasuhset chu. Ngailut lou. Pathen houbung kiti chu, Satan lou le suhset a kihou a, Pathen mite kisuhset to ding le, lung kisuhlhah to dinga Pathen koimacha asol lou chu. Amen. Pathen in thu asei le, bol asei, na ngailut jeh a asei chu, na muda jeh a asei. Na lep lou le, na ngailutna jeh. Kacha kajep nia chu mi tamtah, New Lamlen a kacha pen pen, ma gollhang um a kape chu. U Thangkini khat um in tin ti gen, hung le, solar phai to ju hai ta kivo kiti chi talou ahi. Tho, tho, ti lom lom a kijep u amel si ti chu. Ka vai u la kajep ma hi kati chu. Tua ken kajep ma hi, a no na jep lou ding, commando na jep lou ding. Lockup a police hon kichepna neilou na ding a kajep e. Wa cha muda ja jep, koi sa mu e. Tuna nei hon i jep hi ngai sa sula, Pathen i ngailut diu. Ipi a, a jep la, i ngailut pa lama i kihei na diu a Pathen i jep. Pathen mi jep theng le. Ama lama hung kihei po po a le. Ajepna som a le blessing khu double a pe. Chapa jang mong pa hung kinung le chapa ipi a i no. Bong sa thang ta tha pi chuna. Abol khel a ne mo si mo. E khat kile. Sum se a ka pu sa se. La sum se phe a ne mo. Koi ka le mo. Mi la se a nu la ka yong. Ke ko la so le thi chuna. Iti ti se. Apa imacha seilou. Achesa hinkho boipi lou. Achapa hung kinung le chu dam. Hiche Pathen chu chu tuna eiho hi. Una ken. Tu chu ngai nampi tam na. KNT, Hallelujah Prayer Band, Hotu Prayer Cell, Club. Kipun khom a. Kei thil phan bi a program khat a pun dot chu tai. Hotu ho lam kan. Ipi a kitup chu le, haosa ho taona mun a hung hi tai. MLA ho taona mun a hung hi tai. Jou teng le. Thil mi lamkai tamtah ho taona mun a lut hi tai. I sa si hi, Pathen sa, Pathen a hung kihei val, i nam u hi, Pathen koma to. Amen. Khochaga khat a chonset nai le ama si chu, akhosung toh kha. Haosa chonset le akhosung pumpi toh kha. Lamkai a chonset teng le ama lamkai na ahop jouse asuh kha. Manasseh na suhkhel a Israel mi chu a chu Babylon a suh chang a. Ya, lamkai bolkhel le nilhah bolkhel a kikhel na ta. Amen. Ya, ya kasei chu. Hijeh chun mi nu pa, mi nu mi pa Pathen in asah lou le, achate, a family dinga effect len tah. Adam le Eve in theiga neh jeh a vannoi leiset effect. Ipi ham tile, lamkai khat kipal toh, lamkai ho kipal a kihil na. Tun kei pa mo lou le kipal lam, ka thusei na pen tha jouse chu, sulhah ding ni chu. Thadah na nei ding chu. Ya. Hijeh a chu keiho Indian Evangelical Founder Theodore Williams chu numei khat toh ana boi tan tin. Chonset phung lou a um thei chu na. In lou koima na het lou chu ahi chu na, o kop jong in lou na. Ka dem ta chu kipal. Ahivang a public confession. Kei tuna holiness thusei pa. Chondihna thusei pa keima hi tunin ka thusei ka kipal ta. Loran so sorry ta kap. Akisia Pathen koma confess abol. Ai ni tuni chan gei a chan. Ai ni tuni chan gei a su. Ipi a alamkai pa abolkhel hi aphu lou chu Pathen koma confess. Ha? Pathen chu ngaidam chu. I kihei pou pou van. Pathen in nang sanga ngailut. A second point a, Pathen in ipi boipi a, ipi ngaidam tile. Bible i sim le chun vannoi chi thunun a. John 3:16 khu vannoi a mihem jouse, for God so loved the world. Pathen vannoi hi banga angailut e ti hi, thina vaihomna sei khu, eiho jouse eisei na ve, hallelujah. Tunia mi jong chu, i pa na i pi am tile, chun Pathen in eingailut thei ka kipah. Ahi chu leiset a hi, asang ho, ani ho angailut thei. Ahao ho na vaicha mu lou. Ole lei ma khu ngai ahao ho na mu ga. Chule ahao ho hi mi vaicha in sunga kholai lai. Akiva kipi nu he. Ju don ho le le chun adon sese ho party khat. Ju don ho kingailutna jong hi kha hi. Thoma min kolam le, wa kham phir ta ho. Christa houbung mai an pha ta ho. Kholai to, che, che, le ha, ha, le ki. Eo, yu ma wa, i kham mo, i kinau. Ati lo lo, kinau. I kiboi wa, kiboi yo. Eo, lai ki, i su lai nei. Nei khao o ti lou ho pa nei. Nang na nei kit le nang lu na cho. Ken ka nei kit le ken ka cho. Ai ki mo na so kha. Nang na ka pa nei lou. Chai na thomang ipi sei ham tile. Nei het diu chu tuna kona. Yu jong kipa ngai mo. Khangchoi ngai kikoi ngai chi. Christmas a ngai tai man diu. Christa hou a kina le kini le bol le ne tam ta lo. Amen. Chu ko hou yu sa party ke lo chu. Lam mo, a party ke lo chu kingai lu chu na. Resolution pass kina kini bol lo. Na nei lo ti kin ka so. A bo organization a mai a hui. Khat na bu a bu a pass ma bu. Na nu bu a ta bu ha. Pathen lungset in ka success a ti. Ho ki nu chu. Hela. Hiche nu ju lo kho ma kitu na ni a kingailut na ni. Ngailut Pakai i la ava. I hu in pu le le na hita i pom ba. I pom ba i kiti kitu thei lo a. Na koma tu khat sala bol, eini beh kitu iti. Na ta bol, eini beh kitu iti. Eini beh kitu iti. Mi tu na kitu thei lou a le, mi bol le, bol na mi vet dan chu ti lou a. Mi kol khat in na. Koima tah kitu lou ngai. Chupa chu thilha tah kitu. Mi ho kol na si ba kei than, kei than, kei thilha mi thilha ho si ba le. E ho bol ni lou si, ama bol chai ta le, kile ta te. E than si. No, na gel dan, thilha phamo tah na gel chu beta, mi no thilha ho, hoi ta ho. Mi no thilha mo phatah kei cha a jiu, tuni chan gei a toh kitu. Ahi chu phala sela thilha ho la kitu ji ba chu. Macha lai chu. Muslim ho ala kitu chan, macha lou. Tua ipi ti ham, Christian ho la kitu mo he. Pakai, Pakai ti vang a van lam lut ding hi ho he. Jesu na sei phala. Mo tol mo theina tahsan nei in la, ipi nei jong le chun. Ngailutna na nei lou le, ati chu vannoi leiset a Jesu a um ahin, ipi ham a boipi pen, nang na huhhingna hi, na ngailutna hi, ahung vetsah chu. Rom bung 5 chang 6, chang 7, chang 8, chang 9 chan sim le chun. Pathen in demonstrate na bol hi, the love of God, Pathen in ngailutna hi. David lengpa la sah jou ka na le, nang le jong la pi nei chu. Tui ba chu la la sim doh chu, pahcha le la la sim doh chu. Thilsem kidang ho hi ka geldoh kum le, ti chu la, amen. Ala thilsem kidang ho la ja la pi chu la. Eimi ho hi, Pathen ka thangvah dan hi, i boi lai chan a la pi ngai chu. Shaktiman kha accident jong la la khat. Tamo ka la khat pi to. Me la ka ki no le, a ji ma la khat pi to hi. Kijang chu na, chu ipi ji ram ti le, Pathen mi lungsetna ba, hello te pu ti ka hen Pathen ka thangvah. Naga te la ka kimanchah mo. E, o cha ka le, te Kuki te, i la sah thei nau hi. Amo chu le, lo sa mo mo professional tai lo chu. A din doh a le, bol de lo chu. Amo chu ke ka din doh ka bol ji chu. Guitar. Ula ha. Ka dang le, dang le bol ji chu. A kiman man chu le, guitar sai le, kile ji chu. Ta ban, ipi na ti ba. Track na tha ba la sa chu. Keiho kho la chu. Jang kho ho bang ta chu keiho la guitar. La sa la ho guitar na. Chiong chu mo ho si mo ko yu. He la khat mo ki ni ta khat. He ti. Ana ta chu ti. Pathen ka thangvah chu ti te ni. Pathen ei lungset dan lai ni. Hallelujah. Lai ni. Mangboi na sim hi athi masanga asuh le het ta. I gam in lou ham la. Iti a hichepa ho alungthim a hiche pen ham tile, eiho hi gam lentah anei uva gam ngailutna nei. Ibola gam ngailutna neilou ham tile, haosa hon, galam tile igam u tiu. Galam lou tile kalam u tiu. Ka le i kita ai ta kichun le le. Ka, i, ka, i. Kichai u. Ha. Aboi ding le. Aboi lou tile kalam. Aboi tile igam u. Nga kichai ding le tuma pana. Haosa talou ding. Mipi ai ding. Galam kichai asa pang kapa le sei tu kei kanu. Ya kan kasei chu kei thil nei lamkai pang le number one a galam kichai te sut kabol in haosa haosa. Kei wana. Naga te lo ta. Tua Naga gam den ha. Mipi bang hi chu, hallelujah. Battalion thi lou jong mo ko. Gam kicho jong le, village authority maiya kicho uva. Haosa sema kicho ho, lamkai ho le, pi kicha. Government koma register lou. Government revenue system lut lou, ipi a, abang gam mai. Ahi chu mi ma na mi gam. Gam lentah na nei a, gam le saotah na toh pha na chu na. Ipi a chu vision na nei a. Ahi chu Naga te pi ti guru ma pa na hi, Naga ho hin. Leader po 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 le, ju don pan, ju don hai, kham na the, kham na hai. Numei a phalou na, leader a le, to nampi lamkai kai kan kisi thei kai poi ta. Mi leadership kisim pha na nei, oh, leadership hi mo nai. Hiche hi Kuki ho lamkai ho ti kasei nom ahi jongle ho. Ahung jouse nikho khat le haosa nahi mai thei a chu kama sei. Hin gel lou to tunai. Hia chu Pakai Jesu chu ipi a le bang, Satan in vannoi leiset pumpi kasa. Boncha nanga ding ahi. Boncha Jesu na mi ho ben, na Pakai na Pathen tah. Satan! Pha! Ti ta, Pathen tah vang. Vannoi leiset tong ni pa chu ama le. Psalm 24:1, 2, ka la chu. Lei le van sunga thil adimset a kikoi aboncha Pakai ahi. Aboncha ti chu ihai lou. Ha? Tuna church kiha. Ngai lou church building a um ko na hi ta. Church ti ta ahung ko to hi, church ti ta houbung. In hilou jo u. Hiche hou in hi. Houbung chu nang le kei chu ale. Mi ni mi thum kiloikhom chu. Pathen in houbung ati chu. Koi min a? Jesu min a. La, Matthew 20:18 a ho. Mi ni mi thum ka min a na kikhop nau chu, na lah chu, kei ka um e, in your midst. Pakai Jesu mi ma ngailut dan hi, Bible sei a sei, in their midst, in your midst. No, amaho lah a chun ka um, nangho lah a ka um e ti ho, lah a, lah a ti chu. Pakai Jesu mipi adalhah a, apotdoh hi, Olive mol a taona sese a bou mi adalhah in tin na. Mi adalhah. Tulai a ka prophet e ti ho, Pakai in kahung tai ti. Adan chu tu asa hung lou ve da. Pakai in kahung tai. Anoi le mama buli sese van, hallelujah, amen. Praise the Lord. I Pathen thu helou hi, aji jam. Min Pakai Jesu na chi kona vannoi leiset kichai ding ken na ho ko ti. Ahile mi ho sei lah ding ho, Jesu sei lah ding ho ka sei tu. Mi ho sei a chi ding ho, Jesu sei a chi ding. Vote ka, vote ka ti. Jesu sei a chi ding ti ho sei na vote ka. Jesu sei a chi. Ama chu prophet ahi a, thilpha ho thu lou, thusei jouse, guilhunna chu Jesu chu la. Hallelujah. Ama sei chu hi da, ama chu huhhingpu chu la. Leng chu la, hung kiti le, leng a hung kati chu la. Messianic, Pakai Jesu khang hung kipat ding, oi, pu tong jan, masanga Daniel hapta sei lai, ka bol lai lai, asei pa lai ni hilou ti thanom ba la na. I gamsung uva, tong ko yang bou chu, Daniel hapta kitoh chan a sutdoh, ya, la sutdoh le. Ahi jong a ho, ajing lou Pathen in ape chu. Pre-Bible doctor of doctrine chu. I gamsung uva, doctrine langa asang pen chu pre-Bible um lai. Tamil toh kinel thei jong a um lai. History lama jong ahe chu. Ahe mong mong chu. U Prem kho. Kei jong khat vei ka kidoh chu, doctrine la ham khat min eidoh ho, kahet lou ho, hol pu pu kadoh. Ahet mong. Ahivanga prayer nasatah a aja chu, tong ho ja. Ama asei chu, kei koma, U Prem in. Tongkhoja le nang hi Pathen in napeh in, keiho hin kajil uve ati chu. Nangni akipe nai lou in, keiho hin kajil uve ati chu. Mi sei khu kagosei uve ati chu. Nangni a Pathen napeh ma uve ati chu. Nalai ho kadin ni khat chu, Ningthoupum a kadin, oi pu, itia nang hi, nadin doh popo le. Sei ding phat lou kalung adong mong mong uve ati chu. Pengthah ding boipi toh boipi kei, kasei ho naboipi u nati. Atu sukha le, amot ko ni. Ahi chu keiho akipe kai. Kajil uva kimu, Pathen lhagao nape. Pathen nape. Nangho dinga pe kit. Ahi chu Pathen in ngailutna chu, ngailutna lenpi. First Peter bung 4 chang 8 na bung na. Above all, love each other. Thil jouse chung uva, khat le khat kingailu le. Amani Pathen dinga asang pen chu nang le kei kingailut le asang pen a pen. Amen. Koi mina kingailut diu? Jesu mina. Koi mina taokhom diu? Jesu mina. Tua group khat seh seh Jesu mina katao a, ale group achom a chedoh pa kha sei lou chu. I taokhomna dinga Pathen houbung hi tun chu. Hallelujah. Lhagao hallelujah. Vantil mel pon ipi jongle houbung dan a achom beh a kipe ho hi adih tah thei a. Mi dih lou pi chu. Amen. Kei Pakai nei hil vang chu, do not leave my people. Ka mite dalha in. Kei Pathen nei hil vang na. Ka mite dalha hi, solar ka pe jouse hi, ka mite phattouna ding, khantouna ding ka pe hi. Corinth bung 12 ka sim kit na le Pathen in insight mu thei nei pe chu. Lhagao thilpeh jouse sanga, asang in lhagao ga ahi ti chu, hallelujah. Aga ho hi nana dinga Pathen adei, thilpeh ahile, houbung ho aga theina dia pe kit chu. Lhagao thilpeh aga hi kidou lou chu. Amen. Keiho thilpeh kachan u hi nangho lhagao a naga suna diuva kipe kahiuva. Aga uva, kei jong, nang jong. Pathen in eipeh jouse hi, hoithopi ding le kiletsahpi ding eipeh khat cha um poi, Pathen thangvah in amen. Hallelujah. Mi khat khat chu taona chan a chu, ni 10 le katoh. Keiho tou thang sunga hoinu chu ni 40 en mo la tao. Pathen thangvah in thilou mi chu na. Jacob taona mo la masanga katao chu. Nangma a dinga tao kit le chu. Ahi chu mi hi ko neocha cha khel khel nau kipang ta chu. Icha pat a chu hoinu hin. Pathen lhagao mi khat ahina jeh a chu, gatao ahi. Ama chu natao ho koma kasei chu, ni ijat en mo katao in, ni ijat en lou katao in ti hi. Mi kama vang, min sei le ho ko, eimang kisei lou ding. Kei min eiha lou chu, oi pu, Pathen in nang mat pan ahi, iti natao mong mong am, nikhat ijat vei natao am, lhakhat a ijat vei natao am, ahilou le tua Pakai Jesu ni 40 le jan 40 en mo la natao am, katao poi kati. Ipi a katao poi kati ham, nang le kei het dinga, ibol khat cha um lou hi, Pathen in eihetpi le phai. Amen. Pathen in eihetpi le pha ta chu la. Pathen in eingailut jeh a ibol chu pha. Eiho khat le khat kingailut nei, Pathen asangpen a koi. Moltho theina tahsan nei jongle, thusei themna Billy Graham ho khal jongle, vannoi leiset a thusei nasapen hi jeng jongle, ahilouleh mi suhdam theina power jat sang jongle, Pathen in angaisang hi sochoi poi, ngailutna ahi. Ahi chu Pathen chu ngailutna ahi. Pathen in ngailutna Pathen in mu chu, nisa tu nachan dia sa jing ahi. Lha tu nasin vah jing ahi. Tui noi a nga ho nong tah lha jing ahi. Gamla gancha ho jong freedom tah nong tah a len thei na. Naneh ding lhasam lou a la, ei gamsung a neh le chah gamla a po la bong chu ke, Pathen in eingailutna phattheina ahi. Hallelujah. Psalm 119, 164 chu bia siam tin. David in asei chu, Pakai nang kavahchoi jing lou ding, kavahchoi jing ding ahi, ajeh chu vannoi leiset hi nangailut adimset e ti sa le. Tuin ka kipa diu. Min nangailu hih jong, min naseiset nadem jong, min nataimo lou, kholou pi chu, Pathen nangailut nei tuin kaseipeh nom na chu. Nang sanga Pathen nangailut akoi lou. Point thumna kasei chu, Pathen mi vena asangpen in Mihem ahi. Mi khat musi ta. Mi khat mu neo hi. I vet dan dih lou ahi. Ama chu neo hi. Mi vaicha khat jong chu nang vangse tah a nasei chu dih lou ahi. Ahi chu vaicha hi Pathen in Bible a kasim a vaicha na kisim. Vele chun Israel khang a ho. Chana teng le nadalhah diu ahi chu. Akhai diu vang. Changkhai nadalhah diu. Ahi chu meithai sara nu neilou pa neilou te a diu. Hallelujah. Ipi ama sei nom chen chu. Vaicha genthei meithai sara ho navet lou hi. Kei nei ngailut nau aumpoi ti aphotchet na hi kit e. Meithai ho. Isumil thei lou chu. Tao, nang boi a panai Kangpokpi a meithai du sese ko, en mo la, ni sa tao. A meithai lo, tao ti lo. Meithai ma na. Wa, meithai ding le la ko, jao di na. Meithai na tao lo ding, vaicha na tao ding lo. Thibol jouse hi, ngailut nai mo. Lhagao gal a, number one chu ngailut. Ngailut kipa chang lungmong thu a, mi api phat tahsan um ta, lungnem ama chang kiti. Ama chang kiti khu last a koi chu. Ale first le last le chu. A relation a hoi a hoi chu. First part khu love chu na na. Last a khu self control. Amen. Ama chu love never hurts. Min Pathen ngailut teng le Pathen lungnatna bol lou. Amen. Hichu khu Pathen gin kiti kiti chu. Na, Pathen chu ibola igin ham tile. Mi that thei e, mi sumang e tia ginna pa lou chu. Sap pao a filial fear. Nungah khat in gollhang khat alungset behseh a, lungna khan te ta kiphat lam ta a um khu filial fear. Kati ta wan na. Kati mo. Inu vai gollhang ngai vai dong nu gollhang khat to bala la kisa ta lou. Kinu, ko la kiti. Kinu vai chu. Kinu vai chu kinu le. Ita ba le dong nu su ni dong ta tu tu kiti. Pathen hi tabang a, te pi a bang hilou ahi jong le, akinai jong ta kan sei na. Tunai ho jong hi, te ga na, Pathen deilou ho te kham khat in bol khom. Pathen in adeilou. Thil dang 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 te chon a kha chu, ama tabang chu, i ga chon kha le Pathen lhagao chu nom ahi chu. La si chu. Eiho tabang chu lhagao theng in. Ama nu che chu Pathen lhagao. Very sensitive chu. Amen. Ta keiho bang hi, min lekha kap lai ta ho kisei na. Thama kale ta lo. Yo ko ho gaja lo, Pathen bu ni. La ha. Lhagao pha na ho kija wala, kei vang ve ni, soma. Wa le le lang. Kale ha thei so boi lo, chi chi ya so, van dong ka lu mo na di lo. Ijongle, leiset a ka kivoppi pa, ka kivoppi pa, lhagao theng chu mo di. Pathen chu mo theng la na to lo. Iji kisuh le sung le lung kei a, bu kimo le. Nam bu la kihon jong na da la. Ka tha le da la ka ne ta. Ne ta. Pa la ji le kipat di chu alu he alu ma, piyaj he alu ma, malsa he alu ma. Ka pasal le bu ho kiti chu ne the a kihon to kiti chu. Pasal chu hon thim kiti ho chu na la tam jo chu don kiti. Ka hon ta thima thim chu ju ta me ding a ta cha. Na. Ya chu pasal chu hon, bu hon thim na de wa le de ko la na ho de ta. Wa ho. Chu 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 leiset chu. E tu ngai ko. Pathen lhagao le jai ngailutna chungnung pen, ngailutna thupi dan. Above all things, love one another. Above all! Thil jouse chunga Pathen in, nang na ngailut hi asang pen a koi. That means, Kukite hi Pathen in amitchang tabanga, sangtah a gel. Nang hin khoi khoi chu ama mitchang khoi louva agel theina chu Pathen in mihem sanga angailut jo, akoi lou jin Pathen thangvah. Kan min jui vo. Pathen in kei sanga, kei sanga, thupi a koi, thupi a, angailut jo, angailut, aum poi. Aum poi. Mi hon, mi hon, imasang in igel jong le, imasang in igel jong le, ahet alhahsam ji ahi. Ahet alhahsam ji. Pathen in amu banga mu lou ji ahi. Pathen in amu banga. Pathen mitvena, Pathen mitvena, asang pen kahi. Asang pen. Kiletsah jong ngai poi. Asang sa kahi. Asang sa kahi. Pathen thangvah in umhen na. Tachu tunia hi lhagao thilpeh jouse sanga, thil kidang tahtah boldoh sanga athupi pen chu love ngailutna. Pakai thupi sia, thupi thah pi hula na John 14:26 a. Nao khat le khat kingailut. Amen. Chuna na kingailut nau chu Pakai seijui, Jesu seijui ahi tia min nahet ding. Adan chu Pakai nung ijui nau, Jesu nungjui, Pathen cha ihi nau, marks of Christianity. Christian khat ihi nau, mi het thei nau chu khat le khat kingailut ahi. Solchah bung 2 chang 1 na hung pen. Solchah ho hi hoiya kikhom ham tile, tu chunga gal in jam pa chu, hiche Bible chang hi kalungthim a toh kha le chu. English, King James, New King James Version chu le chu. Ahoiya hoi chu. They pray in one place, in one accord. Lungkhat tah in, mun khat a ti chu, amen. Hallelujah. Lungkhat tah in, mun khat a ti. Lungkhat mai mai thei lou, mun khat a ti chu. Khatvei ma le eimite hi, mun chom chom, houbung min chom chom a kilai khom uva, mun khat a itao khom thei. Hiche hi chu tunia ihatmo nau. Hia chu, Mongbung a kathusei na chu, Youth United ti thu a, Aizawl a sei lhah uva chu, kei kakipah chu, kakipana chu, Aizawl hilouvin, United kiti thucheng chu ihatna ding chu. Igal jona ding chu. Ale, ibe teu jong, ijat ham khat question eidoh chu. Kuki, Chin, Mizo, hiche ho nakikhom got u tam ti chu. Adan in eiho kikhom leu, mi na kakichat ding dan. Hallelujah. Kau te na na lam ka lam a unaute, Zomite jong, dem ngai lou chu seisei lou ding chu. Isopi mi thotho chu, ipao le thakhat ahi a, ilim le thakhat ahi a, ikona le thakhat ahi a. Na, teni masang lou. Thumna sanga ikivet nau, inga u. Tuna, lang cha ve, sopi hi ve ta, mun khat a itao khom ti le ve ta. Central government jong cha, moi la the en ti. Mihem insung hi kitoh lou te le koima chan ija. Lal tu in ka, houbung sunga, Leimakhong te hi, Independent Church la min na pachat na lou, na kilou na. Na kitun khom. Independent Church a khat hi conference bol lai vang chu min pachat sa ta na pu chu. Pathen kathangvah chu ta building la le in sa le na se na progress ma. La ya le na masa lou hin tin ga hung kichai le ka hoi na sa lou mai. Ani le ta end time a Bible scholar la sei hi. Pathen natoh hi local church Pathen na manchah a. Missionary na sol a, missionary natoh ahi, Pathen in apat na hi local church a kipan ahi. Tua end time teng le denominational a kiloikhomna hung mang ding, Pathen apeh lah ding, local church a chai ding. Hia ni ko ho kiloikhomna ibol thei lou. Amen. Hia zaman houbung a kiloikhom uva, ahitai mo hi direct Jesu hi Pakai ahi a, ama kipuisah ding thupi. Jesu ngailut hi thupi. Oi, kingailut na hin na to. Kaloinu toh kakiphun nai le, Satan in chance. Kaloinu toh kakituh chance. Na insunga na i na cha toh kakituh cha nai le, Satan chance. Na kituh mo ding le, min jong chance nei, agilou pa jong chance. Ephesi bung 4 chang 27 a. Do not give the devil foothold. Devil chu adinna ding, apansatna ding mun pe. Akhuti le, Satan sang a hoi le chu la, mun pe le pe lou chu, devil in decision ala ding lou chu, en ma. Amen. Lai mo. Chule Pakai in ja dan, Revelation chapter 3:20 hu na, keima kot pha bul a kading in, kot kakiu, if anyone opens, koi jong kot hong a chu, kasun a ama toh an kaneh khompi ding. Pathen in punish bol dinga, kot akiu lou chu, an neh khompi dinga kot akiu. Hallelujah. Fellowship, kiloikhompi ding, chenkhompi ding, hiche dinga chu Pathen in. Ahin chu Pakai khat in table a an aneh khompi kiti chu. Modi toh table a an neh khom thei mi kiti chu mamuli hilou chu. Prime Minister khat toh sola an kaneh a la pet pet a. India viral kai di se. Ka hu ka pa la ko, India, ipian sila. Ipian sila. Yau se sila, hung ti ha ai ta so. Ipian the Prime Minister ta an neh. Kisei lai tu bom pi oi, kisu ti le. Numei oi na, numei ka thangsetna number one hi kan ti le. Numei imacha lou ka mu lou, office a ka kichen ti le, hou thei ti le. Ajipa la mi office mem sa ma ti le. La. Ka loi nu he chomcha ta hi Naga lah ka che lam, Paite lah ka che lam, hoilai lai Vaiphei lah ka che lam. Ka loi nu sei chu. I kichen masang a chun, ka jachat uvin tavang hi. Nang jal in ka thupi mong mong tai. Ahi chu ni lo chu. Pastor nu, hung hung to lo, stage langa to. Ama la la cha ba. Hung lo ki hi ba ai. Ka ho. Stage langa tou ding nom ding. Request a bang nei la tou. Kou bang lou sin stage a tou sa nom. Ipi em sulal ji e. Na. Ya tou bang lou sin. Ajipa le na le anei pi hung na ja. Ajipa ni mo le anei pi ja. Kou koi ma sa ni ga bo. Ni ta bang lou. Pakai su. Encourage khompi de ti su. Promotion la sam pe su. Vang dalei se sin pai encourage khompi de na po accuse. Hallelujah. Amen. Amen, ang kita ti. Amen. Hallelujah. Amen. Houpu thong sa, houpu hou la hin. New lang le ho la. Ma hoi thela gari nai ve. Kai thu thu, sot thu thu ngai ne. I nga nga na ki nga nai ve. La chu. Di la, adi e, ti ho le sei ta. Kai pha kha sei sei ne ta na. Hia chu phat hong tho ta kam kibu jeh a chu, kimu louna sot jeh a ka thusei jong chu sot jeh ahin, kingai thei u hitin. Ahi chu Pakai in ka lungsunga thu eipeh u hi, nangho dia peh jeh a chu, seidoh tete ding ka lung na. Tuna hi gal i la, gal i jo diu vale, i hung kingailut diu. Gal i jo lou diu vale, kitomo cheh cheh diu chu, chu, chu sign hita chu. I hung kito thei uva, Pakai jal a i hung taokhom thei uva, ucha banga hung kihou thei uva, table khat a i nekhom uva, i kihouna uva, Pakai chai chepi uva, i che diu le, i che chu i gal jona diu sign ahi tan. I be teu khu, framework agreement aban ban an bol uva, assignment kha central government a pe. Oh, in pe ti jong le ta. Tuni in le chun khaplang jong ase chu, NSCN jong ase chu ma hin. Ipi pi la mo, hung kihouto te di vin tu chan kihouto te. Central government chun na mo pi ve to. Bo ma do ma san di ve he, bai. An bol tu ka he chu. Tang, in ka te jong le ho, ki ka relation a hoi lou vai le, i ma yu si jam mang. Tai hoi kisan uva, kido uva le, ban bol bol de, ti lai ji cha. Ban chep la, ban bol bol de, ban khet khet de, ti. Asi pa, ho khet bol le, Delhi ang ko, jam jam lo, amu mai. Ka khan no ya, ho asi mai. La ma. Gal kipat na thusim khat asim. Tarik 3 a kipat in, hiche June sunga hi, Kangpokpi gollhang hon, in hal ding, ipi ding, o, gamtin a seu chu ju kham ding. Hia hi president pan ju kham sese khat jang ve, khat jang kidalha ve la, o, na khop masat ding mama. No hi na sei dan ve, ka hi na mo, hi na ho mo le kipa me. Kingailu kiti, hi na hi pau de, di chu. Na tabang a hi, Kuki man po na dis. Na tabang hi chi le han ko hi ti mi mo de ham. Ka ma ta thai ham ki ai mo le, shat ni le ti la ko cha so la la mo su ke. Gal ko ma sa na si wa a na. Shaktiman ham ka do pha wa so ha ku ki tin dam ka ke ka. A se hi mo ma do me na bo le a. Una ka pa sa chule na kung te na tam da, na unity ka kipapi. Ka ve kita leilon a kikhop u chu. Kikhop na la, one of the best a hoi pi na best. Leilon khop te na kichuto dan, area na kichuto dan, na sa, ka kipa. Hita area, kilungto tai pan te, kuni so te ka ti so. Kito tai pan te, ka thim pan te so. Ibe to ka mang kan si ta. Hi ki la tin vai lo, na lo na ni, na ne lo di ko na ne lo. Mi ni e get di le. Ai ta kan si. Tum ko to ma ho. Chum, chum ni lo chu. Chu ki dio chum lo chu ni. Maram dia chum lo Prabhu na nga ho, abin nga ko ni na la ko di lo. Ka kisuna chu Pakai. Na ka kisuna Pakai. Kuina su. Una, houin-a tao lou. Houin-a hung lou. Na, taona mong mi kiti chu ama kisu. Tao kiti hi, Pathen i sut a kitao. Amen. Tah jong ga kipat ti lai sa, pa tao hon le bol mi ho sa, thei dan ka hi, la lo dai ha che che le, tao ngai bol le. Chi ni le lo si ji u. Bol le lo si ji. Chi chu lo ni. Amen. I ngailu pa Pathen ni ko ngai la. Ya tu tu in ka. Ngailu. Achungnung pen, alen pen, thil jouse chunga Pathen in asangpen a koi, ngailut in. Akoten tunia, gam imu di, pa lunglam. La, Pathen in angailut ho chu iti bang ape ta. Amen. Bible Matthew sunga chu kasim doh kha chu. Chate nangho gam pe ding hi, napa lunglam. Amen. Ipi lam tile, tu kile ma lo chu. Nangho gam pe ding hi, napa lunglam e ti chu. Tahsan a nei ho gam a hi, koi lenga pang ham ti Jesu lenga pang. Na. Nangho gam khat na del diu, hiche gam a chu Jesu lenga pang di, hiche pe ding chu napa lunglam. La. Tai ka lungkham na chu separate administration in hoping la, ye mu ki chu di pa, ka thi se ta. La, election khu, khu le di chu ha. Ye ding ki chu ki di. Thu le ki chu ki di. Ama vang tua taona man va, i chi pa, i chi jong pai va le, lamkai i hung kihom. Aske wa ka lap se. Te ka hing e. A kima hahsa te. Houbung a jong lamkai ding kihom na mo, houbung dan ho. Lamkai ding hung kichu na mo, houbung a hi. Apha su. Lim kichu na pha. Pakai Jesun aneo neo toh kilom. Min ta. Ka burden share ka bol. Sa na ngai be se, ko be se, ngai be se. Pathen in ipi pa ni. Pathen in ngailutna sangpen a koi, tunin. I nam mite ngailutna. I bol jouse, na sum i phat tai. Na neo na gou nei phat tai, tuna. I gam u hi adet ngai chu, hallelujah. I chedet na dinga chu, Pathen in kei koma message asei dang. Thu hung lung pa hi, la kona na, kal khat kingai. Chi kingailutna chu Pathen chu a na chang. Pathen dohsang a. Ahi chu ngailut chu Pathen. God is love. Pathen chu ngailut. Nangho khat le khat kingailut, ahi chu Pathen chu ngailut e. Pastor nei mai te, Jesu nei mai te, ngailut nei nei ma. Ahi chu Christian te min i het na ding chu ngailut nei. Pakai Jesu vannoi a popular na chu ngailut ji e. Hallelujah. Ahi chu ama thi a mi jouse hin ding chu. Pakai na mi na seidoh ta. Ha? Ama khenbeh uvin. Barabba lhadoh uvin ti chu, Barabba chun. Khenbeh uvin ti chu, ama chun. Mi khat athi a chu, ama thu ta chu. Mi khat athi a, mi jouse hin apha e ti chu. Amahon, eiho na sei uvin Pathen aseidoh sa. Hallelujah. Jesu Pathen in. Ka gel hi chu, vansang a nang ngailut. Leiset pumpi sang a nang ngailut. Amen. Ama sanga, ama kingailutna sanga, nang le kei ngai. Hiche hi kipana thupha. Hallelujah. Tuni ka thusei hi ka kipah e, Jesu sung ka kipah. Tuni ka thusei hi ka kipah. Pathen thangvah. Kimusit hih beh in, kimuneo hih beh in. Vaicha tah kigel in, genthei tah kigel in. Mihem hi kihel dan u chu na. Kei ka in kihal ta. Ka in jouse khat se chu. Na kasa lou. Ahi chu Pathen in ka in sanga sol a la ngailut jeh a. Ka in kisumang jongle, ka in mei ka jongle. Tuna na lah a ding thei nalai ka um hi. Kukite Pathen angailu e, thusei thei ding ho, lasa thei ding ho. Imphal tolpi a, khat a keng kipen khat sa hung lou chu. Pastor lou chu nang sela ka hung doh na. Tulai ma. Pathen in eingailut dan chu, ichung thusei ding ho, damsel la. MLA ho kitup sela, dam a hung doh chu. Vung jigin sese hi tunin, kisuh talou ma. Damsel la, le pa la ho, thi le hing tah a hung doh ahi, na chu. Ivet na le Pathen in phaitol a nei go it vang a, Pathen nang nei it jo chu. Hiai ho hung suh ta, na. Hiai chu Pathen in thangvah ding. Ka in ka lou sang. Central leader khat, amin vang sei dang kate, central leader khat in eiho koma phone a bol a sei chu. Na dalhah sang uva na mu diu len jo. Ipi hi ding ham kate. Na dalhah mu ipi nei nge. Arambai hiti na bol e, Meitei khun hiti na bol ve, ahilou le Biren hiti na bol e, sei tei ve, nangho dia phajo ahi, ahi chu, na chan sang uva, na mu diu hi, double a le le. Ti bang la, chu Pathen in angaina mi ahi ta. Egypt gam dalha chu Pathen in. Egypt gam na mu kit talou ding, sepai na mu kit talou ding. Ahi chu, Canaan gam na mu phat le Egypt gam na suhmang chu, ahi chu Canaan gam chu khuiju le bongnoi lona, Egypt gam chu suhchan. Kona suhchan gam chu memory abol le vang. Egypt gam a suhchan lai gel nam tunin Canaan gam a thingpo tin. Che gen te thil u piu sala. Asuhchan lai pura suhmil chu, ahi khuiju le bongnoi lona gam pha. Akhuti le tuna la hi, Imphal in dalha ka tama. Bongnoi lona chu la tui lona, tui veina, tui suhkop le lunggim. Eiho ta thinglhang a ma, tui na pha lou na gam a Pathen in akoi ta. Hallelujah. Ilanga broken am jong le, jou langa ikal le, ikimu thei. Ancha le jong le, changlou kine a kithei nalai tiu. Mei la boi mama changlou le umlou. Na. Tu sunga ipi ta. Watermelon fan nau pi ta ba ne ko ta dui na. Ni ni kan Isor nau su ko ti hi mai da. Ai no se ba tu ya le na, nung da na na tu pha na tu. Kuki, Churachandpur su to ho na. Karigino, Isor nau su kharidi hi man khare ati se na. Na bol va ta ati se. Ai cha se ji chu ba tu chu ma tu hu so ki na na. Achu na ma ma achu ki. Aba na ma pa ta lo ki su ma. Che ki se se lo boi de ti. Kha ta lo ma mi won pa sa ka si ni nya chi su na. Ki da lo ha. Ahao nei chan ngai lou kiti. Pathen thu kihou thei lou naji. Pathen thu ne ko hi vai ta. A clear ngai se. Ta ho mobile, ta ho mobile le, mobile a. Ipi tha. Switch off kiti lou. Na. Network error kiti lou na. Ne te ya. Ichi ta bang iu chu, Pathen thu network kisu lou. Akisu ti na ne ta. Hu chu ngai Pathen in, ei lungset pouve, ngailu pouve. Pathen in ei panpi pouve, iti thei na ding ngamcha ngai lou la. Ta ngom he, number one a, a Mary, a khet lou chu la na. Navy officer ka mu la ka bol dong sa. Mi nasa mama. Jong le, ta le ho la ma tu ding nei la. Ding nei chu la. Abang to na hi do thu ya. Alung lam na to do ve chu. Yang to, Churachandpur la ga to lunggim de se to na la ga hi do ta. Jesu tunin, Pathen ngailutna chungnung pen in, Pathen nang na ngailutna chungnung pen in, na chungnung pen in, Pathen ngailutna koi utin ani na, khat na khat kikailut na. Achungnung pen a, ikoi ding le, koi to kitu ta a, Pathen te lunggel tu. Hallelujah. Hallelujah. Assembly ba la, ka lunggel khat ta asem ka. Agi a jong ipi kitoh na ding la ve se na. Ka lung ding to ka, mama na se chu, adi poi ta ka ni la mai poi ka, lunggel khat ta asem, asem. Papa hung ding to ka lunggel khat ta asem. Isaiah bung 55 chang 2 na sim phat lou. Na lunggel u kei lunggel. Na lampi u kei lampi. Na gel sang sang lou ka gel in, na lampi sang a sang lou lampi ka. Hallelujah. Hiche lampi Pathen lampi a chu na che teng le. Apha tah in ase na mu ta. Hallelujah. Ya. Achaina kasei nom pen. Leiset chunga vangphat um pen tah. Mi jouse lungset ahi chana security ngai. Mi jouse lungset ahi chana. Chandel a gal kichai a chu kasei. Tun Naga Kuki conflict um hen lang. Chandel a jam kin kei chan na thusei hung leng ni that diu. Oja kiti quota le le ti. Tha lo ti quota. Tribal quota le solar quota. Ahi chu Chandel a ka thusei a mi tamtah pengthah thu ana lutna, pengthahna hi het lou va. Hia chu khoi bu te le pe seu. Committee chan Tangkhul pastor ka nei ven pengthah thu asei ka pouve. Ka puma seu. Ipi akhelpi vang tin, amin akhelpi. Khoi bu mai jouse, avon la, mingthing la, samphang la, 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 la. tiu chu. Kalunga la jouse kasumitsah ding. Aman bol le, koiman abol ngam lou. Tua kale la jouse nalah doh, khoibu te tah bol ngam lou, ti pi la, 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 nati. Amphang la, Samphang la, Ningthing la, Joyce la, Mensi la, kiti chu. Namin nakhel u vana dinga min khel nau pi thal ka. Sa, sa ya, khoibu ten, la bu la kan nom chok. Na, kan dalha pa. Lampi a kei leu lou hela, kisa ya ho, kei leu lou hela, kisukha lou hela kan dalha. Damsia. Ahalha lou ding ta kan lou pa ya, ahalha, ahe pa na kalung na ba se. Gam te hong san ding ahalha su. He, san ding le, vang ding asuk hi. Amahon hal, hal, hi le le, amahon hal ko, hal tho tho in kati, amahon ahal a phai na ye. Ahi chu, ka khosah dan hi dik lou ahi ti chu. Ka khosah dan dik lou ahi, kihon jong. Tha bol in kati ve, ahal va bol a pha ji ahi. Tua pa hi amahon adei pa chu sah ta. Min thil hi phalam langa la kipah pa. Ase langa la tei tei ding. Tuna sei chu phatna nei bang ko hai phatna kale ti ho ta bai kila chu ho na. Ya. Tuna sei ko hai phatna hi la sei tei ding. Ko ba ya ma thu ka sei le. O, thu ka sei ka tin. Ko ba ya ma ka chi le. Hao thang su. Lu ha la hao sam tu ma. I pen le le hao te ka hao ho su. Hao ta hao ma pa lai cho le ho si ki to che che na sei hi he ka hao na thil ko le na sei do le te ki na. Ani hao ta su Pathen Lhagao thilpeh chan a mi a mai ve ta he ti. He ti na Pathen. Hao ta ni bu kin ka nei ki. U to ya na det mo zo hao ta. Ni hi na ka salpa, na la salpa hung kiji ba sa hi. Nang hi na hi ti, na tu ti, ti la sei. Lhagao thilpeh chan ti la. Tua a Luka 4 na a South Africa pa ti dan ho. Mi a date of birth hi la, date of birth asi. Amen. Mi bu thima kema hung lang ho. A life is sister ding in a ti chu. A pen a pat a tuchan dia hinkho thusim kaseipi le cha chu mi hung. O Pakai Jesu, Jesu chu tahsan lou thei lou a bel. Min Pathen langa mi puina ni. La. Lamka langa khu taona jong sum a rate koi lou mong ta chu Lamka langa. Ami na sin ka mi khat Lhagao thilpeh chan na. 3000 noi a pe kha la tao. Pathen in 3000 a kipan ding ne ti. Tung dang. Hiche pan a taopi kha thil a vop kha ni ka koma. Tua hiche noi thil a kona Pathen kidang tah a mang chu. Jou ho chu. Judai ni kit nalai chu. Ya, lu ko ma ka se na sa mu la kit na le ka ni nge di. Na na sa no na ni poi khel lo ne. Vannoi a hinna ding le sochatna ding le themchanna ding le Jesu tailou Pathen a go nam po. Na umna dan tahsan ka ding. Hi nge ka chanu damna ding phola ka tahsan le Pakai tile ka chanu sunga Pathen na to. Hallelujah. El sin pa ka tahsan le ta ni. Pakai Jesu hui pu de le ga. Apa pe ka na to chanu pen ji. Pen ji. He ka wa nei da la nei ta, ka sa ka nei da la di ta. O, san Pakai Jesu na khen tai di su. Ngailutna. Achanu ngailutna chu hou khel. Min achanu khel a, hou khel a le na. Pathen in eiho ngailut chu eikhel. Pakai ngailut chu, i ngailut khel. Vannoi leiset ngailut dalhau tin, sum ngailut dalhau tin, sopi kingailut. Sopi le khat le khat kingailut. Insung lang kingailutna masatah in bol taute. Hiche Pathen pi in kai se. Ahi chu chu a chu. Pathen bolcha Pathen. Tang khat neu te na. Pathen koma kipa thu sei. Imacha ngai chen Pakai. Nangma ngailut theina neipe. Nangin nei ngailut masat ken nang nang ngailut. Tui ka en Pakai na koma um nom kasa. Tuna chan gei a gal a tu le mi tamtah thina man a tu jong. Ka dam hi nangin bolsah nom e ni na. Lai ti ka hen tia kipa thu sei. Bolsah na chomcha ka.